Wala ng pambayad. Ang ano? Parang ang wallet ko wala. Lipas ko na lang kayo muna. Akala ko nga, bata pa sa dito. Ito ba talaga sabi mo, girlfriend yung anak mo na Paul! Tres! Sige na. Thank you. Labas. Take care. Saka na. Good! Wala na. Yata. Ay, okay naman. Good goal! Matigas pala rin kami nito yun. Oo. Siyempre ba yun? Thank you. Basket! Yan, Jerry. Huli! Ay, basket! Ano na yung score ba? Hindi ko na-score yung kanina. Eh, Ano na ba? 6-0 na ba? Nakasit na ba to? Hindi pa. 6-0! Ha? Sige, thank you. Training on the season? Ano ba? 6-0 ba? 6-2. Good! Good! Basket! Si Sir nagtitigling sa... Good! Tama na, wala nga yung wallet ko. Send mo yung Gcash mo kaya. Sige. Tirang guwapo! Tapos! Patay ang butiki. Lang shoot tayo. Tapa! Good! Ay, kapos. Kanya pa rin yung bola. Ayun pa yung ano ito. Tres!
Kaya naman. Basket, 3 points. Ano lang? Ha? Ay, 3 points ba? Messenger na lang? Good! Kapos. Utang. Dukot na dukot talaga yun. Kapos. Pero kapos yan. Pero yan. Good. Good. Tumitigil yun, walang tawag. Puro stepping yung 3 point yun. Puro stepping yung 3 points. Oo nga. Good! Score na kayo. 6-1. 6 ano? 16-11. Ay, 16-13. 16-13 na. Oy. Good. Stepping nga yun ano. Pagka lumahakbang pa kasi siya eh. Ha? Lahat ng tinira yung 3 points stepping. Dapat pala, dos lang yun eh. Kaya nga nakukulot ako eh. Puro trash kaya inis ko. Ayaw ko nililig na. Bang bang! Yan, parehas natin lang. Oh, good! Pau good. Pau good. Good! Bagong tawag yung Pau good. You know. Bang. Change, change. Utang. Dukot ano? Una. Ayan na. Kahit mga bata kalaban na yun, ano namin. Kabilaan kasi kami. Oh. Bang! Nashoot din. Napit din. Galing. Hindi makashit yun. Wow!
Superman. Hey! Hey! Wala. Lahat ng tinapal ko, foul daw. Pati yung hawak kong bola kay Roy, Kuya Roy, foul. Boom! Ay, wala. Hey! Sayang. Good! Boom! Ayan, tres. Makita yung puso niya eh. Gary. Ito, mas gusto ko yung dalaw na ito. Ay, good job. Good ball! Good ball! Good ball! Good. Tama lang, good. Tinigil mo. Oh, good. Tawas na. Good ball pa yung tinigil. More na sa'yo. 55. 55. 750. Look. Hours na. Score na. 25. Okay pa. Bang! Ay, dalawa na lang. Dalawa na lang. Apat. Pag pressure mo pinatapak. Boom! Ayun naman. Sakit sa'yo na sapat na. Basket! Apat ulit. Sino na? Alto. Walang pectus. Sino? Ay! Tapos. Foul! Upit. Akin. Good! Ano? Alam mo ha? Ay, mali. Good! Basket. 3 Baba. points. Ako na nga tawag, BGQ ka, nalito ako. Labas, labas, labas!
O yan. Lima. 3 points tapos 2 points. Ako nang tumawag. Good, good! Good! Simbol! Sayang kapos. Tres! Good na, good! Foul! Wala nang post-post ko. Play na lang. Ano yun? No break. G, no break. Na preno. Tres! Good! Basket! Good, good, good! Dito kayo. Dinabas dito. Basket! Ay, good. Basket! Good! Unang. Love! Iba na pa. Okay daw, okay. Okay nga. Masbal, masbal. Jambol, jambol.
Jambol, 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 jambol. Okay na, okay. Jambol, jambol. Jambol, jambol. Dito kasi nakaturo eh. Kinamalayo ko ba dyan? Sabi niya. Ano ba yun? Ano yan, light? Akala ko pa ganun. Akala ko ganun yung turo eh. Di bumanon. Ilan ka ba na? 39, 35. Ay, duty na naman bukas. Bukugan na naman. Sa labas, kuya, sa labas. Open. Paul mo, Paul mo. Paul, Paul! Paul! Sino ba lahat? Alas. Ito. Paganda yung laban. Dito po, 35. Makakakit lang dito kayo. Paul! Paul, Paul! Akala ko pa ganun, yung pala gumanon. Akala ko ganun. Puta nga na biglang tumikom, puta jambol pala. May 3 seconds eh. Paul! Ay! Pahirap na tira. Parang di matatapos ko. Yan na daw naman sa video. Sabi daw sa video, baka wala na ng daw. Hindi daw napapakita ko sa doktor sa video. Pero ito yung sila makakasama. Kasi alam ko, hindi ko alam yung ng ako. Sabi yung result ko. Ay, gimbal. Good Ay, agad! gimbal. Good agad! Tatum man pala. Paul! Uy! Paling. Ay, nag-gimbal. Money boy! Mannerism. Mana music. You know? Tanga na sa yung pag-gimbal na. Stepping! Paul! Stepping lagi. Stepping on the line. Pre, pre! Pinagbibigyan na kayo, di ba? Bad. Lakas, tapak na sa linya sila. Ha? Tapak na sa linya sila. Hindi naman sadya.
Kasi baka Jess kaya mo. Oo. Sabi niya, wala palang kala. Just kayo nag-drive. Push mo lang!